Tutwal apwoyo in ma ilubo Luo TV dwoni tek kwo Wilfred amaro tutwal in ma ilubo wa kare ducu lok ducu ma nongo wan wakati kwede ibedo kwedwa tin lok ma tye tye lok madit tutwal ma omyero lobo Uganda kulu gunge dok bene guwiny tin ni wabikelo tutwal dwan ki bot wod pa latela pa dul adwi LRA Joseph Kony ma nyinge kilwongo ni Ali Salongo ma watye ki ngec ni en kacel ki minne gudwogo paco i lobo Uganda gua ki i lum ka ma LRA tye iye gudwogo paco ma dong gudwogo paco gubedo ki gum madit tutwal me rwatte ki latela lobo man President Yoweri Kaguta Museveni kun lutela codi ki lutela mogo me tekwaro ki lutela mogo me wibye gukonyo me nene ki kubogi wek gurwatte i kine waneno rwot me Pagea rwot Yucuf Okunga adek en obedo tye i kin lutela mukene me tekwaro ki lutela mukene ma kiyerogi ayera bene gin gubedo tye ka cung matek adada me neno ni gurwatte ki president me lobo Uganda. I kare ma gin orwatte ki president me lobo Uganda waneno cikke obedo tye madit tutwal ma president otamo ni myero ecung en ki lupaco pa Joseph Kony eni me neno ni peko ma gin gitye kwede ducu myero ginen kit me konyogi cobo pekogi ducu. President ocikke cikke mapol adada ma mitte ni omyero kimi en ki jo eni ma gua ki i lum dong famili dong weng gin tin-ni gubino ka lok ka nyuto cwercwiny ma meggi kit ma kwo tye ka dwogo tek kwede kony ma omyero o botgi-ni i yone dong tye ma oloreo tye ka dwogo tek itgi me nongo jami enoni ki kit me cito bot president Yoweri Kaguta Museveni weki nongo president onen kit me cung kwedgi i kom jami ma oceke iye wiye atir ducu dong weng tye ka dwogo tek ngat ma okubo kingi wiye acel ogwaro i kingi pe tye maber tutwal pi tyen lok mogo mapol gin koko tye ni dano mogo gitye ariya gitye ka gengogi nguru mogo tye ka bino ki cente nyo jami mogo nen calo gitye ka camone nyo gitye ka terone i yo mapat pe tye ka wot botgi meno kit ma lokke gin guyaro kwede dok myero i cawa eni winy kore ki kore famili pa Joseph Kony ma gutamo ni myero gikatti kono ki dwangi ma ocit bene bot president dong macalo luo TV watamo ni pire tek me keli man apwoyo please subscribe. Tye lok ma waloko kunu ki president lok mogo ma nongo ber i kit me kwo kit ma an atuku ma i kine warwatte ki president tye promise ma en o promise mudok ki tung botwa me acel ki an me konyo an i te kare ma atye iye eni wek nongo abed ki kwo maber ki me neno ka pociconna calo i yo me tic nyo ma adok i yo me tic ka ticci mo gin ma wadoko kacel ki president ci en onongo pe obedo ki kare tutwal pien onongo tye ki yub madit me kwero nino me nyom pa en pi mwaka 50 ma dong gin bedo iye i otgi ni mego ma mege ci dong pe wabedo ki kare malac tutwal dong en owaco ni myero imi tic bot omera-ni pien en aye pud omera-ni otyeko kwanne onongo jami ducu ci nongo tye promise ma en o promise Dong i ngeye, ma dong an aa ajuko kany, jamine dong pe ocako wot maber tutwal ma lubbe kit ma president owaco kwede pien nino ma en ominiwa nyo dwe ma en ominiwa okato malac dong dano ma en onongo oketo ma omyero onongo wakubbe kwede wek wadok cen i lain bot en dano eno ni obedo caa-ni dong kontak wa kwedgi dong pe tye maber tutwal ma gipe dong romo dwokowa cen kit ma dong ladit lobo owaco pien ni kit ma dong watye ka kubbe kwedgi dong weko oballe because of kit ma igo ite cim nongo dong cim enoni en pe dong tye dok yo matir ma dong myero kidorwa kwede wek wadok kwede kit ma ladit owaco pe tye ngat mo ma dong tye ka keto tek tutwal i lok ma president owaco ni gin ma pire tek. ma okore ki wan ni myero wadoki, jami eno dong peke. Ci ayelle ki yo madwong ma atemo yo mapat pat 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 wek anongo yo eno ni pe larre. Ci oweko an akati ki tam ni ka ce twere an abin botwu arwatte kwedwu wek wun wukonywa wan ma megwa eni wun wucwalo cet. Wek oo bot president, oo bot jo ma gin romo konyowa i lok ni eni ma tye ma an abino iye eni. Wek wan odok bot ladit lobo ki tyek gin ma en owaco kit ma en owaco kwede botwa pien ni eni obedo jami ma en aye owaco i kom rwatte ma warwatte ento pe gin ma watye ka processing dok ni myero wacit bot labongo authority ba tye jami ma dong nongo en aye owaco i meeting ma wabedo wa kwedgi i kare mukato ca-ni ci jamine tye kit enoni dong pire tek tutwal ni myero laditi onge lok ma an atye ka waco eni wek nongo omi agonya i kwo pa wan ma wan watye eni pien kit ma wan otugo kwede eni calo myero arwatte awac gire kit ma an atye kwede ci pire tek ni myero en onge situation kit ma wan watye kwede ka watye maber pien ni in ingeyo wan welo wapeke ki gin mo keken kit me cako kwo tek ento iya yom ni en oloko lok matir dok ojolowa matir dok oye pi jami weng ma nyuto ni kwowa bibedo maber dong en yo ni enoni en aye kome ca tye block tye ma oblocking ma dong kit me dok bot ladit-ti dong odoko tek ci alego wun ki alego jo ma bene giwinya me cung matek ki alego en ladit-ti bene me cung wek an adok cen bot en ma lubbe kit ma wan oloko kwede kacel ki en an apwoyo matek mogo lok ma tye eno. Kwo mucung i polo ki lobo-ni guweko ni wan ducu ma i ot kany obedo wa ki makwo dok kitwa weng bene tye ci apwoyo tutwal dok apwoyo wun bene me ye wan o i nyimwu kany me loko ni ca mukene jamine romo bedo maber. Ma lukke kite nongo wan oloko kwede dok wun wutiyo kwede ci ada wan wabibino ka wa a ki i lum ma an atye ngat acel ma atye dako pa Moses konyo ma an anywalo lutino lutino bene dong dongo mukene bene nongo atye ka lokke ci wan pe watye maber tutwal. Pien pe myero abak lok mapol, wan bedowa pe tye maber. Ci dong kita ladit lobo ocikke kwede ni omyero obed kwede dong pe tye kit enoni. Ci wan ma wakwanyo kare ma wabino-ni wabino pi kuc dok wabino pi nongo gin maber wek kwowa bene oyubbe. Ento wa i cawa-ni alokane anongo calo pe tutwal. Ci oweko watamo me bino kany wek olo to wun bene wutyel korwa, jo ma giromo tyelo korwa bene gutyel korwa wek olo to wao bot ladit bene kit ma en ocikke kwede kwedwa pien pe obedo myerwa wan wao ci kicwalowa bote en aye owaco lok enoni ci oweko cwinywa tye ni ca mukene omyero kitim tek wek wan oo kunu. Wawiny ngo ki bote ki doge ka gin eni dong pe ki tung bote wek wan owiny kono ka tye ento wot me cito bote en aye dong tye ayela ci wan bene wabiwinyo ki bote en aye gin mukelo wa tin i en ci wan watye ki lutino ma wangeyo kwo tek wanongo kwo olokke ma wan pe waromo nongo yo piwa kenwa lutino guneko gin mo peke ci en ocikke ni cwaliwa lutino i cukul me acel gin ma dong pire tek loyo pien wan kwowa dong ocako ki balle-o lutino myero dong obed maber ci en latin dong myero ocikke me konyogi. Pien jo okene bene tye angec giromo bino ci ka dong gunongo labol ma pe ber dong nongo pe tiyo Apwoyo tutwal. Mego in niang anga? Anya Cecilia. Cecilia anga? Cecilia Kulu. Itye ki mwaka adi? Atye ki mwaka pyerabic. Itye ki lutino adi? Lutino tye abiro. Wan dong wape ka ma Yecu otuca pien ma lok kit ma ladit lobo owaco ni wan dong watye free dong wacito ci dong wan bene waa wacito ento aa ma waa ni pe waa i yo ma onongo myero waa kwede pien dong arubaruba obedo tye i gin mo matitidi arubaruba obedo tye ci dong kwone pe obedo yot tutwal ci oweko waci ni waa wacit ka kwo. Wutye ka kwo nining kombeddi dong ka ma wun wutye ka bedo iye? Ngo murego kwowu? Pe iromo tittiwa maber? Jami murem tye pien gang madit kit eni inge ni jami murem romo bedo dwong me acel two bene tye yelo dano yelo lutino ento yo mo dong nongo peke. Ma wun wucito kunu-ni, en ocikke ni ebimiyowu ngo, ki dong wutero kare ma rom mene wek wutim gin mukwo? Ki dong kop icaa-ni wun wutye ka kwer kikome. Kwo ladit lobo, ladit lobo ocikke ni en ebiculo lutino, en ebimiyowa ngo, kono owilo awila, kono timo nining, en ebigetowa ot. Ki bidwoko latin eni i dog tic. Man gin ma latin eni ocikke ni en ebitimo ki wan. Ci dong i caa-ni man watye ka bedo tye ka bedo i kona lunebi ka ca i yo ni tye atir ento pe iwoto mabor ci ingako man aye gin ma tye. Ot pe watye ka pangone pien ciling peke tye watwa mo aye pud tye ka cung i komwa. En pien wan oo i nge dwe pyeraryo wiye abic me dwe me aboro ci en ocikke ni i dwe me abongwen en aye wang ocako kwede kome ento naka wa i cawa-ni pudi. Otemo yo mo ma dong dong abongwen oo-ni wek okubbe me dok bot president ngo kikome ma otimme ma oweko dong pe olaro? An angeyo ni ngat ma onongo kiweko wa i cinge ma awinyo nyinge en aye obedo ladit omona PS ma latin dong owacci en myero onen ni wek adok kwede kunu. Ci i yo ngeye ma dong an adugo, gin dong gubedo ka yelle gin ki latinne eni. Ma dong latin oyelle, okworo kwer, wakworo kwer ci dong ocako goyo cim kunu. Kare ma egoyo cim kunu, ogamo me aryo dong pe ogamo, me adek dong pe ogamo. Obino orwatte ki latinni en kikome. Latin ocito wa bote ento ripot mo ma olokke peke, gin mo ma wanongo kwede peke paka wa tyen. Ma dong ka in igoyo cim dong mogo dong pe gamo bene dong pe gamo ci oweko awaci kong dong wacamme do ka waromo nongo yo wek wanong yo. Lok me pe ange ni ladit labegangi tye odek kwede wun wutemo kong lok me ki tung botgi me cako mapat pat ma gamente mito miyo dong me dok i ngom calo en ma ladit oweko odek kwede. Ladit me? Me ngo? Wadine me cako konyo wun macalo wun lutic. Aa, wod pa ladit-ti peke ma tye-ni ni bene pe gingeyo piny maber. Ma ngat mo ma romo cung i komwa kunu peke. Kita kita eni tye ka penyi ni pen ka weng ma mito gin nyo myero wubed ma more specific. Wun tye myero dyang pur, wun tye myero ma cene ka cene nongo cene adi ka tractor nongo jami ma kumeno pe nongo myero nongo okato ma Kadi eno ni wan dong pe waromo ngolone pien me acel en president aye ocikke kedwa pe wangeyo kit ma obiminiwa kwede ento wan dong wawaco bote gin ango ma wan tye ka diyowa ci en ocikke me miniwa ngom, me miniwa ot ki me miniwa pyeradek pi wan-o ci dong ka guminiwa dyang pur, ka guminiwa tractor, ka guminiwa ngo dong pe wangeyo. En aye omiyo wamito ni wacit wanen ki wangwa nyo wawiny ki itwa. Ki me agikki, ket jami ma president ocito ni pe otime kong macalo wun gin ango ma wutimo? Wan watye ka yelle dong ento oweko wabino botwu ni wun ka twere lokwa okete wek president bene owiny ci ojolwa dong bote nyo oterwa dong bote. Ka pe otime? Ka pe otime wabedo dong te lokke ni kwowa dong pe tye maber kuc dong nongo peke botwa pien wan wabino i cing president en omiyo wacci en kadi jo mukene nongo dong Pe myero jolowa, ento en preciden ka ojolowa ber matek. Bange ka ce gwoki in ingeyo gang ma tye odek kunu maber, ka ce gwok ngom tye. Gang ma tye odek an pud pe ao kunu, pe angeyo. Pe ingeyo watte mo keken? Watte angeyo, watte tye ma angeyo. Gilimo? Obio lamino obio kicel onenowa ci owacci en pe ki kero mo. Mama, ngo kikome mutimme ma oweko lirem wek awac kuman ni oket i kin wun ma onongo wutye ka bedo maber i gang pa Yucup Adek ma en bene onongo oketo cinge me konyowu tutwal ngo kikome mutimo gwok en aye oweko kombeddi ni wun pe wutye ka nongo yo mo ngat mo pe tye ka konyowu me weko wun dok wudok wunen ladit lobo wang me aryo kit ma nongo ladit-ti obyeko I mean ocikke nyo odok kwede bote ngo mutimme ngo marac? Gin mutimme gire tye gin mutimme tye ento gin mutimme ni pe aromo waco kombeddi botwu ka eni. Watye ka temo yo me yubo wat eni wek odwogi. Bot Yecu, wan pe watimo mo, dok bene pe wadegge. Lok wiye tiyo ma pe waromo kada en aye ni cente moni kimiyo ki wot Yucu ci cente eno pe ni ogoyo cim en oweko okelo lok me bino wa i kany amito niang ka adane tye nyo adane pe. Ento dong ka wumito niang ci wuromo penyo latin ni romo titowu maber. Gang pa Yucup adek tam obedo iye ni ding bene ata amito niang gwok kita gin acama kobedo itye kwede gwok nino acel wucamo kadi cam bene gwok tye. Cam cam tye wek awac ni cam cam tye ni pien potwa mo bene pud peke ba gin mo bene pud peke ci wawilo cam awila ka wacamo. Ki dong tye watwa mo acel ma en obedo lapur en opuro gire camme tye en aye tye ka ribowa kwedgi ci watye ka kwo kwede. Nino acel gwok wucamo kidi? Nino acel waromo camo kicel ki cai nyo kicel nyo kiryo ki kumeno walol alola. Apwoyo lapeny ni dong Ma lubbe ki kit ma in ipenyo kwede, muweko kombeddi cawa-ni an abino kany wek nongo kit ma wan watye kwede nyo kit ma nongo ngo ki ngo ma tye ka timme ka romo o bot ladit lobo president Yoweri Museveni en aye pire tek tutwal ni myero onong ripot ma wan eni pien ma lubbe ki kit ma wan aa kwede bote myero nongo onge kit ma wan watye ka kwo kwede. Dong ma dok i lok kom kit ma in ipenyo lok kom cente-ni, jami ma pe tye ka timme maber dwong ma an pe dong aromo titogi kombeddi cawa-ni tutwal pien anongo dong konye peke dwong en mumiyo an abino kany wek nongo ladit lobo onge kit ma wan watye kwede pien cawa mukene kony ma en tye ka miyo wek wan wabed maber kit ma wan aa ki bote direct kony enoni kitye ka gengone weng ma pe o botwa. Ma jo ma en tye ka tic kwede wek nongo kwer ga ma kite eno oo botwa en gin aye nongo tye ka blocking jami eni. ma pe an aromo waco botwu kome ni aa ngeri pe otim kite, ngeri pe otim kite, ngeri pe otim kite. En ngeyo jo ma en tye ka tic kwede ngo botwa. Ci pire tek twatwal weko an tin wakwanye wabino ki eni wek ngec enoni kimi ocit bot ladit-ti ni wan kwo ma watye iye pe ber twatwal because of kit ma watye ka bedo iye kombeddi cawa-ni en pe tye ka ngec ni jo-ni eni ngo ma an arwatte kwedgi-ni nyo jo-ni eni ngo kwogi tye nining pien kit ma en tye ka miyo kwede jami kit ma en tye ka miyo kwede kony ki bote en tye rilak ni jami weng tye ka cito maber but ki botwa kany itere nongo jami dong pe tye ka o kwo dong nongo pe tye maber dong yo ma wek wan wakubbe ki en direct nyo water lok eni direct bot en yo ni enoni peke Neno, ci mukelo wa kany-nyi wan wamito information ni ladit lobo onge ni wan ma wan oo kany ocito orwatte ki en lamin ca-ni pe watye maber me miyo acel kwowa pe tye maber ci wun wungeyo kwo pa dano cwiny i kom ngo dano myero obed nining wun wungeyo aya me aryo ma lubbe ki kit ma wan oloko kwede ki en lamin ca i state house ka ca-ni watye block ma yo ma wek wan wakwange wakubbe ki en nyo wao ki i bote dong tye blok kome gin ma peya romo donyo iye ineno ci gin ma peya tek eno ma wan wabino iye ento ka kwo kwo pe tye maber ka lok me camo kono cente kono lok me ngo eno dong lok ma an pe dong awaco botwu kombeddi cani ento weng jami marac ma tye ka timme i kwowa nongo gin ma tye eno ma an awaco botwu. Ladit lobo-ni ocikke me miniwu jami mapol calo nongowu kabedo in bene myero kidwoki woko i tic ki jami mukene mapol adada mene kikome ma itamo ni onongo pire tek tutwal ma myero ladit lobo kong ocako dong kwede. Eyo, en ipenyo kara ladit lobo kit ma wan waloko kwede en ocito pi jami madwong kit ma iwaco-ni dong ma peya ocakke an awaco bot en bene face to face ma wabedo kwede-ni. Ma en openyo an owaco ni, Man kit ma in ibino-ni, atim iri ngo? Ngo ma in iromo timo? Ngo ma in iromo timo ki an atim iri ngo? Ki in imito ngo? Mo gin ma en openyo question atek. Ci ma pire tekke kit ma in iwaco-ni, an awaco boti wa ladit, kwo komiti caa-ni tye zero percent tye ki litino eni dong wan wamito kabedo macalo ngo ma megwa macalo ot ma nongo litino bedo iye pien gang ma kilwongo ni gang-ngi nongo ngom wa ki ot iye ki jami ma nongo kwako kwo en aye gin ma pire tek ma wan wawaco bot ladit-ti dong ki bot en, en pe dong opoko botwa ni eni aye pire tek eni aye pire pe tek ento en owacci weng jami ma pire tek piwa mo gin ma tye eno ma en owaco. Gin mo keken peke. Pud ogak ki lok kit ma waloko kwede ki president, en aye ogak kwede wa i caa-ni. Alokaloka mo maber i nge lokwa ki president obedo pud peke wa i caa-ni. Kit ma an atamo kwede, atamo ni ladit lobo pe tye ka nongo ripot kit ma wan watye kwede me acel. Ki me aryo, Anywet tye, anywet mo oruto tye i lain ma oweko kodi gani eni weng oto wa i cawa ni pien president dano madit dok president dano me awora ma lokke ma en oloko kiworo matek dok gin ma en owaco kilubo 24 hours ci pingo gin ma en owaco dok gin ma en okati kwede i kom rwatte ma warwatte kwede pe kitye ka lubo dok kit ma watye ka bedo kwede pe kitye ka neno calo gin mo ma kite watye marac nyo watye maber pire tek ento i lain kit ma ladit lobo oterowa kwede nongo oterowa maber i lain ma pire tek ki kwo maber. Kititowa tute ni med o bot en ladit lobo cakke ma i kare ma wun wucito ka wudwogo ki i State House gitute giyelle tyen adi tit kong kore ki kore tyen me acel wutim gire kuman for failing jukowa tit kong wawiny. Yelle ma ayelle abedo ka yelle ki dano ma nongo romo kubo an pien ma dong jami eni weng dong ocungo, ocungo dong ma pe dong tye ka kobo ka mo pe dong tye ka dyere ka mo kit mo keken dong odoko tek ko dwe ma bene dong onongo myero watok kwede bot ladit-ti dong pe okato mabor abedo ka yelle ma akubbe ki cim wek anong dano madongo dongo ma giromo kubba ki ladit-ti ento weng pe olarre. weng pe olarre paka naka wek anen gin adwogo bot wun ci dong pe aromo dong titi kare ki kare ki kare ki kare pien dwong dwong matek dwong. Penya tye koma, an atio. Kare ma onongo tye gang acel ento pe arwatte pe arwatte ki jo mukene. I kare ma onongo tye gang acel kicwalo 37 million ma State House Comptroller ocwalo ento cente-ni pe oo botgi nyo ngat mo keken nyo ngat acel acel package acel acel myero obed ni ngat acel acel onongo ma tye kwede ento pe oo. Ento pe obedo bene peko ma oweko obedo cimo matek ki me aryo lok winye matek tye ka waco ni i kare ma wun dong wubedo i state house laro ocakke i kinwu ni jo man mito ni ngo me giwinyo neno pa kony bene myero litino pa kony mukene bene gimito co en aye obedo kine me wor muweko lok muweko jami mukene pe tye ka timme ni en aye kine me wor lok ene tye i kin lok ma okelo nywena nywena. Pwony lok i kit ma an aneno calo pe oromo kelo lok me lokke wan me dok bot latit lobo nyo lok me kor ngom nen calo eni pien eni tye lok ma piny mungwinyo ngwinyo ma piny kany ma pe ni oromo gengo kit gin mo keken ma dok dok ki ngom macalo lok kom cente, cente Lubanga aye dong ngeyo kit ma ngat tye kwede ento cente rac. Jami ma cente timo ka ikelo cente kiketo i kinwa i cawa ni kany in iromo neno kit ngat acel acel poko weng ento ma cente peke nongo tye maber ento ka cente odonyo in iromo neno kit ngat acel acel ni ngat eni ber nyo ngat eni rac nyo ngat eni ento ento ki bot ni tye gin ma angolo ma awaci ni aa myero anen anyim aye mukene gin ma romo weko an aromo bedo maber en aye myero anen ento ka dong jami mogo matino tino ma dong otimme ki piny kany nyo okato ki piny nyo gitye ka timo atye ka yelle ki tek pa Lubanga myero okonya wek awek en ni enoni an acit ki gin ma romo miya kwo maber ento jamine pe yot ga munywene dwong jami munywene dwong. Tye gin mo ma atye ka timo kany. Jami eno ni weng tye ento dong ma lwokke ki kit winyo atye ka wocci-ni jamine weng omoko ki i lain ma an pe aromo wocci dok pe amito wocci dano pien gin ma an atye ka waco ni an niang ni lokka-ni nyo dwan ma wan watye kwede-ni en aye wamito lubo ka ca ento pe wamito celo pwony lok i kom ngat moni ma dok balo kwo nyo kelo gin marac nyo dok tubo lok madwong ni aa kong ngo kong ngo kong ngo no kit ma gin tye ka timo-ni an amito ni odong cen ento yo ma romo weko wan o bot ladit-ti en aye kit ma wan myero pien wan pe wadok pi kany me kelo atubatub i kin dano nyo pe dok me yenyo lok mo mapat i kin dano ento wamito yo maber me ciko pien yo jang ni wamici. Pe aromo ngeyo ki botgi romo bedo gin me cwiny nyo pe aromo ngeyo gin me cwiny ngat acel romo bedo kit ma gin tye ka tamo ki wede gitye ka nongo profit mo iye nyo weda cwinygi aye pe mito pe dong aromo tamo. In pe ibedo ngat ma onongo tye i tic acel ma obedo temo wa bot president ci temo teke kwede itamo ni you should have a special treatment pe en tye latin pa En jo mukene bene gudugo ata in keken waneno ki dano madwong adada ma obedo ma bene gucako yenyo yo kwo keken ento in calo president dong pe opwonyi dong in ibitimo gin ango ki cik ma en ociko ni gwok jami eni weng pe otime. Gin eno onongo aromo gami ki aneno pa ao bot president ci onongo aromo gami dok kare maber ma lubbe kit ma atye ka tamo kwede. Ento because kit ma abino kwede, abino ao kwede, president olwonga acito arwatte ki en, ojolo an, oloko lok maber i kit me kwo, en aye gin ma an pud dong amoko iye ni aromo cako kwo ma lubbe kit ma nongo aloko kwede ki president. Ento pe aromo gamo ni aa ka onongo ngo ngo ento pe aromo gamo pien peke i wiya kombeddi. Ka onongo pe ao bot president nyo myero wek ka onongo pe ao bot president nyo pe arwatte kwede nyo ngo nongo maybe ni kit ma an aromo kwo kwede aromo tamo. yo kit ma myero akwo kwede. In case you did not make it, ngo ma ibitimo? In case you did not make it going back to president. Kombeddi pi. Ka pe ka pe ka yo mo obedo pe ma twala pe idok bot president, ibicako ni. Aa, ka dong yo mo obedo peke dong gin mo ma aromo timo peke in iromo tamo ni aromo timo. An amito wek Apenyo awobi tye in ityeko university? Yes. Bene awinyo nino ca ma obedo gucito gurwatte ki ladit lobo ni gilwongo gimito ni kony mo gimini lok kwan ki tito wa kong ngo ma tye ka timme i kwoni koni tic mo tye ngo ma in itye ka timone me sustaining kwo megi ityeko kwanni i mwaka ma mene ibedo gang ma rom mene ma pe itiyo dano ocako pwonyi ki kare ma in idwogo kwede gang. Me acel mwaka ne bene atidi manok ento pe amako jami weng maber ki mwaka ma atye kwede ma mamana dwogo ki an kwede kany gang ma an adwogo ki marac ma an bot lweny ci abedo adongo ki pa lega ci adada peko obedo dwong. Ci gin mukonyo an oweko an abedo ki tero cawa ni neno akwano atye i university ni obedo kony me acel ma oa madit obedo kony mua ki bot ladit president, office pa president me cwinyo koma matek adada myero kony me kwan oweko i caa-ni atye ma akwano, akwano ki i Ndelo University atye ki bachelor's degree in economics. So ma atyeko kwan nge tic nongo tic tek i Uganda kany ki me aryo ipenya ni peki ngo ma atye ka nongone peki ma abedo ka kato iye peki ni dwong adada ma mukene ka awaci ayab tyeko kacel acel cwalo kare malac cwalo cawa malac so atye ki kwayo peki madwong tic pe namba acel eno. Ayelle mo en kit ma dano kwo kwede i taun eni myero iyelle dong gin mo me atima iti ki ngec moni ma ikwano ni iyelle so pole an amaro tic atiyo tic volunteer work from CBOs matino tino ki researchers mogo ma nongo gitye ki universities mogo so gimina tic mogo matino tino me konyogi so amaro tic calo research assistant ki atimo volunteer works mogo so En konya kit me surviving i environment ma atye kwede but kwo pe yot so an apwoyo ladit lobo matek adada pi cung pien ni omiya kony oweko i cawa ni an atye akwano olo olo dong atye ki degree eni pi lweny ma ladit lobo olwenyo matek pi an an otimo eno labongo apokapoka oyabo timo eno ma pud Lweny babana tye ka lweny i kome, ento ladit lobo obedo ka timo tim enoni pien an okonyo an ni wek akwan. En ni mar me acel ma lanyut acel ma ladit lobo nyuto ma ki i Uganda ni en paro pi wan me anywali me Uganda. Pien ni ka dong en pe paro pi anywali me Uganda weng ma babana tye ka lweny i kome ni dong en pe dok romo timo an calo ai langkwan me kwan wek abed wa i level eni. Ci man pwoc madit acwalo bot ladit lobo pi enoni. Ki apwoyo latit lobo matek adada, latit lobo His Excellency Yoweri Kaguta Museveni kit ma ocone ki omera ki mamana ki omera ki family ne ki mamana ma obedo bene en aye onyuto mar kit ma en tye kwede pi anywali me Uganda ma mar en aye lanyut maber ma myero wan anywali me Uganda weng wanen walub gin enoni ento waket i cwinywa wayab tic kwede i kwowa. wek kuc omedde i lobowa me Uganda ki Acholi, Acholi Sub Region onongo ki kumalo me Uganda weng. So ma omera gujubo ma gin gubedo ki kare me o bot ladit lobo, an an unfortunately pe abedo ki kare me cito. So omera ojuba ki news mabeco ma gunywako ma oa ki bot ladit lobo. Acel ma en odwogo ma en ladit lobo openyo wa i myero onongo an abed tye pingo an abedo pe ci ada oniang bene maber ni kony ma en ebedo ka miyo pira ni onyako nyige i cawa ni an akwano atye ki digiri ma aromo tic ci owacce ni ma en niang dwe ma omiyo ma ni myero an omera Ali wadok wa ni kede dwe me abongwen. Wek ngo jami mukene otum. Pien i nino ca kare dwe me aboro ma omera Ali cito ki tim ca-ni, ladit onongo tye busy, His Excellency onongo tye very busy. Ci ada wacce ni omyero wadoki wek en enong gin mo me atima it an pien ni gin ma en obedo ka timo pi kwona ni yo me kwanne dong anyako nyige. An cwinya obedo yom kit ma an awinyo kwede pien ni kare eni an akwano. Ci an apwoyo ladit lobo matek adada pi enoni, pien ni me aryo, gin atima ma en obimiya-ni obikonyo an to serve the community, me konyo an me serve the community, konya me contributing to the development of my country, eno gin ma pire tek adada.